Enn linvitasion pou tou bann madam ki la. Bann madam ki online. Invit zot bann kamarad, bann lezot madam ki zot kone. Si zot anvi kone ki kado Bondie ena pou zot. Nou donn zot randevou pou enn sesion fam, dimans 23 oktob, 13h a 16h, dan lakour de la cure de Pamplemousses, enn sesion par le Père Jocelyn Grégoire. Pou ena lakantinn sir plas. Vini an gran nonb bann madam, nou pe atann zot e napa rat sa randevou la. Ki dat sa? Pa'nn tande. Bann la pa'nn tande. Randevou bann fam le 23 oktob, sesion par le Père Jocelyn Grégoire. Ki ler, ha? Non, ler, pa finn dir ler, non, ler, ler, ler. Pa finn dir ler. Ler. 13h a 16h. Antre peye sa, non? Dir zot, dir zot, dir zot, dir zot, atansion, sa. C'est gratuit, les femmes. Mo dir ou, madam Damri, si mo ti enn madam, mo ti pou vini. Malerezman, mo pa enn madam. E si mo ti marye, mo ti pou fer mo bonnfam vini. Wi.